Ezra bung 7. Jerusalem ah Ezra a hong tung. Hiai thilte nungin Persia kumpipa Artaxerxes vaihawm laiin Seraia tapa Ezra, Azaria tapa, Hilkia tapa, Shallum tapa, Zadok tapa, Ahitub tapa, Amaria tapa, Azaria tapa, Meraioth tapa, Zerahia tapa, Uzzi tapa, Bukki tapa, Abisua tapa, Phinehas tapa, Eleazar tapa, Aaron siampu lian tapa, Babulon akipanin hiai Ezra a pai tou a, amah Mosi dan Toupa Israel Pathianin a piak dan theisa ahi a, a tunga Toupa a Pathian khut a om dungzuiin a ngetna tengteng kumpipan a phalsak hi. Huan kumpipa Artaxerxes kum 7 kumin Jerusalem ah Israel suante laka a khen siampute laka a khen Levi mite, lasa mite, kongkhak ngak mite leh Nethinim mite a hoh tou ua. Huchiin kumpipa a kum 7 kum a kha 5-na in Jerusalem ah Ezra a hong pai hi. Babulon akipan a kha 1-na a ni 1 niin a kuan tou pan a, a kha 5-na ni 1 niin a Pathian khut hoih a tunga a om bang zelin Jerusalem ah a hong pai hi. Ezra in bel Toupa dan zong ding, zui ding leh Israel tua dan thusehte leh vaihawmnate sinsak dingin a tungtang a koih kip hi. Ezra kianga kumpipa Artaxerxes laipiak. Tuin kumpipa Artaxerxes in siampu laigelhmi, Toupa thupiakte thugelhmi leh Israel kianga a dan thusehte gelhmi Ezra kianga a piak laikhak teisawn hi ahi. Artaxerxes kumpipate kumpipan siampu van Pathian dan gelhmi buching leh huchibang zelin Ezra kiangah thupiak ka bawl hi. Huchiin Israel a mite laka amaute tengteng ka gam sunga a siampute uh leh Levi mite amau uh thu peuhmah petmah a Jerusalem a pai dinga theihsakte nang kiangah pai uhen. Kumpipa leh a thudot mi sagihten na khut a om na Pathian dan dungzui a Juda leh Jerusalem tungtang thu kan dinga nang a hon sawl bang un a tenna Jerusalem a om Israel Pathian kianga a man neilou a kumpipa leh a thudot miten a pai a piaksate uh dangka leh dangkaeng po dingin Babulon bial tengtenga dangka leh dangkaeng na muh tengteng mite leh siampute amau uh thu a thillat siam, Jerusalem a a om Pathian uh in a dia ut taka a lat tengteng uh toh. Huaiziakin thanopna toh hiai sum in bawngtalte, belamtalte, belamnoute na lei dinga, a anpiak thillatte uh a dawn ding thillatte uh toh. Huchiin Jerusalem ah na om Pathian uh, na Pathian uh in maitam tungah hiaite na lan ding hi. Dangka leh dangkaeng om lai hih dan ding nang leh na unauten hoih na sak dandan uh na Pathian uh deihlam bangin na hih un. Na Pathian in a na sep dinga tuiumbel suan ka hon piak uh Jerusalem Pathian maah pia in. Na Pathian in dingin kiphamoh dangdangte piakna ding na neih dingte kumpipa gou koihkhawmna akipanin pekhia in. Kei kumpipa, kei Artaxerxes mahmahin luipi khen a om sumkem mite tengteng kiangah thupiak ka bawl hi. Huchiin Ezra siampu van Pathian dan laigelhmi in nou a hon nget thanuam taka na hih theih, a hih theihna dingin dangka talent 100, wheat buh tehna 100, uain bat 100, sathau bat 100 leh a phazah gen louin chi nangawn bangpeuh van Pathian in thu a piak van Pathian in a dingin hih in om zel hen. A ziak bel bang dingin kumpipa leh a tapate gam siatna dingin thangpaihna a om dia? Huailouin leng ka hon chi taktak uhi, siampute leh Levite, lasamite, kongkhak ngakmite, Nethinim mite hiam hiai Pathian in sikhate laka a kuakua tungtang a van leimante, sumsinna leimante hiam lamlian leimante amau liausak dan ahi kei ding hi. Huai nang Ezra na khut a om na Pathian pilna zuiin thukhen mi leh vaihawm mi thupi khen a omte mite tengteng vaihawm dingin sepin, na Pathian dante tengteng hiaite theiloute nou sinsak un. Kuapeuh na Pathian dan leh kumpipa dan zuilou sihna chiang hizong leh thanuam tak in a tungah vaihawmna bawlin om hen, ahihkeileh khakmangna hiam, van khakna hiam, suangkulh lutna tanin, chiin. Ezra in Pathian a phat. Jerusalem a om Pathian in kilawmsak dinga kumpipa lungtang a hichibang a thil koih i pipute Pathian Toupa nuamsa in om hen. Kumpipa leh a thudot mite leh kumpipa vaihawmpih thilhihthei tengteng ma a ka tunga zahngaihna honpepa amah ahi. Huchiin ka tunga Toupa ka Pathian khut dungzuiin hihhatin ka omta a, ka kianga hoh dingin Israel akipan mi kizen tungtuan ka kaikhawmta hi.